Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Mbuya more omwanche omorigereria o Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ngokwarigania ase omoroberi bw'okomenya okuya nero nono omoroberi okogochera kera rituko ria Jumatano gochaka ensa eyemo na enusu goika chinsa ibere chia mogoroba ekero bono tokumerana nabamanyi igoro ase chinsemo ao ao igo erio babagotoerera amange igoro y'amarwaire naboigo emechando eyio egenderete gochanda emebere ya mwanyabanto Ase chingaki echi tomenyete, emechando nemenge, amarwaire namange, korende nigo tokomanyigwa amange kobwatekana namarwaire aya iga, na mono chinchera chi'ogwetanga erio konyora amorabe amarwaire aya iga buna enchera eyemo y'okwerenda buya kebochenu. Na rituko ria rero nimbwate omogeni iga iga, ekero arache kwemanyekani, gototebia engencho ya gokora emeremo, ekero bono torache gokwanera amange igoro y'oborwaire bwa cervical cancer. Cervical cancer buna tomanyete noborwaire mono bogotoka ase abasubati. Nigo bono ngochia tore gochia gotoerera amange, ninki gekorenta oborwaire obo iga? Ebiorokererio mbiri bi'ebiga, naki bokoringorigwa, naki obogwenia bokoruegwa, naende ne chinchera chi'ogwetanga korwa ase okonyora oborwaire obo iga. Bono mwanche omorigererie ngokwarigania obe kogosangania intwe goika omoerio, ekero ngokoinyoria buna nabo gotonyora ase ensemo ere ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube gotonyora goetera Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News. Boigo ase ekerengerero kiao nabo ogosangana into gose ribori riao, nabo okobori goetera ase enamba ere ase escreen yao. Igo bono erieta riane Evelyn Osero, ngokwariganie obe kogosangana intwe goika omoerio. Karibu sana. Asante. Nabo okomanya omwancha omorigereria aye ning'o na ase ogokora emeremo. Inche nkorokwa Doctor Obocho, inche nomonyagitari ase enyagitari ekorokwa Bosongo. Iko katika Kisii Migori Junction. Leo nataka ntagete tokwanere mono igoro y'oborwaire bwa cervical cancer. Cervical cancer buna naika goteba noborwaire bogotoka ase abasubati. Korende omonto totaraika ase cervical cancer, omonto narotete komanya cervix ninki ase gose nkai egotoka ase omobere o mwanyabanto. So cervix ni sehemu ya mwili inapatikana kwa wanawake, inapatikana between nyongo ya uzazi, uterus, na njia ya kupitisha uzazi, vagina. So hapo ndio cervix inapatikana. Na egasi yaye nere eye. Kazi yake ina inashikilia hiyo nyungu ya uzazi ili kuweza kushikilia pregnancy. Alafu wakati pregnancy inaisha inafunguka na mtoto anatoka. Asante sana. Ah, bono kero kende bono tari tokwanera about cervical cancer. Ngaki ki gose ngai egoikera omonto onyore yateba yatebekana buna omonto nabwate oborwaire bwa cervical cancer? Kwanza cervical cancer ni baina ya cancer zenye ziko juu sana in terms of numbers Kenya. Kulingana na statistics ni namba mbili Kenya. Kwa hivyo watu wengi wako na hii ugonjwa ya cervical cancer. So cervical cancer ukitaka kujua mtu ako nayo kuna zile signs and symptoms, tunaita signs and symptoms zenye mtu huwa nayo. Kwanza damu ya mwezi tunaita hedhi. Inaweza kuwa inakuja baada ya muda ambayo haifai. Tuseme hii mwezi inakuja baada ya siku 10, mwezi ingine inakuja baada ya siku 30, what we call irregular menses. Ya pili ni baada ya kufanya ngono damu inatoka, tunaita postcoital bleeding. So hiyo ni sign nyingine ama symptom ya cervical cancer. Dalili nyingine ni uchungu wakati mtu anafanya ngono. So hizo ndio dalili za cervical cancer. Tiga totebe ebiorokererio nebitato bioka bire ase ekero komanya buna omonto nabwate oborwaire bwa cervical cancer. Hizo ndio dalili zile common, yaani zinatokea sana katika huo ugonjwa. Inki keria toratebe gekoreta oborwaire obo iga ase omobere bw'omonto? The causes. Sasa hii cervical cancer inaletwa na virus. Ni kiini kwa mwili ambayo tunaita virus. So inaitwa HPV virus, human papilloma virus. Na katika hii HPV virus kuna aina mbili kabisa ambazo zinaleta ama zinahusiana na ugonjwa wa cervical cancer. So ni type mbili tunaita HPV 16 na HPV 18. So hiyo ndio inaleta cervical cancer. Na hii kiini, hii virus inapatikana katika wanawake wote ambao wanashiriki ngono. So lakini wale ambao wanapata cervical cancer ni wale ambao mwili haezi ondoa hii HPV virus. So baada ya 30 years mwili inafaa kuwa imeondoa hizi HPV virus, lakini sasa ikibaki, sasa ndio inaleta cancer. Yeah. Ah, kero kende torateba omonto totebe na omosubati otwarire obwanchani na abasacha abange totebe na abanto chipa different partners abare abange. Ah, kero kende kinde mochangiere ere konyora oborwaire bwa cervical cancer. Yes, hizo tunaita risk factors. So sio kila mtu ambayo ako na risk kubwa ya kupata cervical cancer. So ukipata mtu alianza ngono from a very young age, tuseme kuna watu wanaanza ngono miaka 10, miaka 11, miaka 12, hao chances za kupata cervical cancer ziko juu sana. Wa pili ni yule ambayo ako na marafiki wengi, kama anaweza sema marafiki. So mtu kama huyo chances zake za kupata cervical cancer ziko juu. Mbona? Anapata zile HPV virus kutoka wanaume tofauti. So chances za kupata ile HPV yenye inaleta cervical cancer 1619 iko juu sana. So hiyo ni ya pili. Ya tatu, unaweza kuwa ni mwanamke uko faithful kwa huyu mtu mmoja, but huyu mtu mmoja ako na marafiki wengi, so anaenda anakusanya zile viini kutoka kwa watu wengi, alafu anakuletea. So hapo pia chances za kupata ziko juu. Ingine ni kama uko na ugonjwa wa ukimwi. Tulisema ukifika miaka 30 mwili inafaa kuondoa hizi viini, lakini sasa ukiwa na ugonjwa wa ukimwi ile the body's defense iko chini, so unabakisha hizo viini past the age of 30, na hapo sasa unapata ugonjwa wa cervical cancer. Ingine pia ni kuvuta sigara. Sigara si kitu nzuri, inaleta magonjwa mengi, pressure, sukari, na pia hapa kwa cervical cancer iko implicated as one of the risk factors. Ah, gwakwanire igoro y'oborwaire bwa HIV AIDS, kero kende amarwaire naro ayande akwambukirwe ekero abanto bakorire ebikorwa bia obwanchani, STIs, ah, buna gonorrhea, nini, syphilis, amarwaire aria kero kende nairere omonto okonyora ase nini cervical cancer. Yes. Juu yule mtu mwenye atapata hizo ugonjwa za zinaa, inamaanisha either rafiki yake ako na marafiki wengine nje ama yeye mwenyewe ako na marafiki wengi. Kwa hivyo ile risk ya kupata hizo viini mingi iko. Alafu jambo lingine, ukipata hizi ugonjwa za zinaa, zinavunja skin. Tunasema breaking of the skin barrier. So kukuwa infected na hizi viini iko juu kwa sababu skin, which is part of the immune system, yani ni inachangia kinga dhidi ya hizi viini, ikivunjika, kwa hivyo hizo viini zinaingia. So pia it's a risk factor. Ah, gwakwanire igoro echi chibiorokereri biri gose symptoms chiria chikorokia ekero omonto nabwate cervical cancer. Kero kende ah, nkorora tore amarwaire amange agotoka ase chinsemo chia nsoni chia abasubati gose nonye omosacha mono abasubati ase ebiorokereri mbire ororo buna okonyora omonto nabo okonyora akoigwa enda acha kera ensa achenge goitera amache kera ensa, okonyora omonto gose ekero agoenda acha kwanyora akorwa buna enda. Ah, ntotebe ebi mbibe parts of the mbibe some of the symptoms. Hizo ambazo umesema ni symptoms ya the other STIs. They are not really part of the symptomatology of cervical cancer. So cervical cancer mainly ni hizo ambazo nilisema. Yeah. Ah, na oborwaire obo bwa cervical cancer kero kende at what age okonyora gokobwata omonto gose nonye omwana omoke nabo agochaka konyora oborwaire obo iga? So kwa miaka mainly ni wale wako above 30 years, but pia inaweza pata hao wengine. Reason mbona ni 30 years and above, kwa sababu kila mwanamke ambayo ana ako na rafiki lazima atapata hii virus, lakini by the time unafika 30 years, miaka 30, mwili inafaa kuwa imeondoa. So ukifika 30 years na kuna kitu inafanya hizi viini zisitoke, sasa hapo ndio unapata risk ya kupata cervical cancer. So mostly ni wanawake wenye wako above 30 years, na ni kwa sababu ambayo nimetoka kusema. Ah, igo buna ogoteba evirus eye kwaroka HPV. Yes. Evirus eye nomo omonto akoiborwa nere ase omobere gose egocha after omonto achakire go gotwara obwanchani na omosani oye? Hii HPV virus inapatikana ukianza kupata ku, ku, kufanya uh, mapenzi inapatikana ukianza kufanya mapenzi so ukizaliwa hauko nayo na huko mbele tutaongelea about vaccine na tutaona mbona tunapea wasichana na sio watu wenye miaka zao zimeenda hiyo vaccine. Na hii virus egotoka ase abasubati boka gose nabo egotoka ase nonya ase omosacha? Yes, hiyo swali ni nzuri. So hii virus inapatikana kwa wanaume na wanawake, lakini huwa inaleta kansa kwa wanawake zaidi ya wanaume. Kuleta kansa ya sehemu za siri za mwanaume, the risk is very low. So kitu ambayo ina happen sana ni mtu ni wanawake kupata cervical cancer. Lakini kwa wanaume we usually call them carriers. Wao tu wanabeba hizi viini. Ndio kwa sababu tulisema kama mwanamke ako na rafiki lakini rafiki yake ako na marafiki wengi, so yeye ataenda kusanya hizi viini aletee huyu mwanaume. Naye naye otofafanurere mono HPV eye virus ekero gwateire buna egocha ase omosubati ekero aikire ase age eria agokora obwanchani na omosani oye nkai bono ekorwa gose ng'aki egocha ase omobere tufafanulie zaidi. Wakati unafanya lile tendo la mapenzi, so unapata mwenye alishaanza kufanya mapenzi ako na hiyo virus. So wakati unafanya tendo la mapenzi, tulikuwa tumeongelea hiyo breakage of the skin barrier. So zile fluids ambazo zinakuwa produced hapo ziko na hizi viini. Alafu sasa wakati watu wanafanya mapenzi inaingia kwa mwili through hiyo breakage of the skin barrier. So it's automatic, kila mtu akianza kufanya mapenzi lazima akuwe na hiyo virus? Si automatic, but a lot of people wenye wako sexually active wako na hiyo virus. So huenda wengine wasikuwe nayo. But most, yeah, most people wako nayo. Asante. Mwanchi omorigere buna ogenderete koigwa buna oborwaire bwa cervical cancer togenderete gokwanera oborwaire bogotoka ase omosubati. Buna daktari abeire gagotoerera amange obeire agotebia buna oborwaire oboiga bwa cervical cancer nigo bokoretwa na ekenyinyi kemanyekanete buna HPV. Ekenyinyi ekio gekoretwa mono gose gegotoka mono ekero abanto bachakire gokora egekore ki'obwanchani gose bachakire amang'ana aria y'obwanchani. Obeire agotumanya ebiorokererio mbiri bi'ebiga bikoirera omonto omanya buna nabwate oborwaire oboiga bwa cervical cancer. Nanene obeire agotumanyia mbinto ki bikoreta oborwaire oboiga bwa cervical cancer ase omobere o mwanyabanto. Bono mwanche omorigererie, tari toragende ase omotuko moke ekero tokoirana, ntochi koigwa amange naki bakoringoria naboigo obogwenia tobasubscribe. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 5 1 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao bi'oborundia bwe chigari, nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE Heavy Trucks, F PWD. chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mboria buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarere ime y'orogongo rwa Gusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Mbuya mono naende omwanche omorigereria ekero ngokwarigania ebitogenderere gokwanera amange igoro y'oborwaire bwa cervical cancer. Buna toigwe daktari obeire gagotwerera amange igoro y'oborwaire obo iga inki gekoboreta ebiorokererio mbiri biebiga. Na bono ntaete komwarigania Erio togenderere gokwanera amange igoro bono omonto onyorire oborwaire obo iga gochiira ase nyagetari, buna barabwo abamanyi chinchera ki bagotumia erio komoringoria, na ekero bamoringorire banyorire nabwate oborwaire obo iga, naki bakorua obogwenia, naende nache gotomanyia chinchera chi'ogwetanga korwa ase okonyora oborwaire obo iga. Karibu sana. Asante. Twakwaneire amange, gwatomanyiri amange igoro y'oborwaire obo bwa kansa. Bono yatokire omonto kero kende ororire ebiorokererio ebiga. Gose totaraenda agwo, ntete oratomanyie kero kende ninyarekane omonto atware signs echi iga chia chia oborwaire obo bwa cervical cancer, chire egeka egetambe atamanyeti, arwarete oborwaire lakini atamanyeti gose nabwate oborwaire obo iga. So cervical cancer huwa inachukua muda kabla zile dalili kuonekana. So inaweza chukua hata miaka 10 ndio zile dalili ambazo tulisema zianze kuonekana. So kuna kitu tunaita screening. Screening ni kupima hii kiini ya HPV kuonekana kama uko nayo kabla upate hizo dalili. Hapa Kenya screening ya kwanza tunaita HPV DNA testing. So tunatafuta kwa damu hicho kiini cha HPV. Ya pili tunaita pap smear. Unachukua brush, unapeleka hapo kwa hiyo cervix, alafu unachukua zile cells. Zile cells unaenda unaziona chini ya microscope, alafu zinakueleza kama ako na hiyo ugonjwa wa cervical cancer ama anaenda towards hiyo cervical cancer. So hiyo ni screening. So baada ya screening ukipatikana kwamba aidha uko na hizi viini ama umeanza kudevelop, tunaita precancerous stage, sasa unaweza fanyiwa matibabu. So kuna matibabu mara kama nne. Ya kwanza inaitwa loop, loop electrosurgical excision. So katika wakati umepima hicho kipande cha nyama, alafu utaona pale hizo precancerous cells ziko, unaenda unatoa hicho kipande cha nyama. Ingine inaitwa cold knife conization, pale tu kwa cervix, pale ambapo hizo cells zimeanza kubadilika, unakata with a margin, tunaita unakata with a margin. So unakata zenye ziko affected na zile nzuri, ndio mtu awezi kupata cervical cancer. Ingine ni chemo radiation. So kuna chemotherapy na radiation. Chemotherapy ni dawa za kutibu cancer, na radiation ni kama unapiga picha kama zile za x-ray but za kuua hizi cancer cells. Oborwaire obo bwa cancer mbobwate ebitambo gose stages? Stages. Yes, kuna stages. Kuna stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Na especially kwa cervical cancer, kuna staging mara mbili. Kuna yenye tunaita Bethesda na kuna yenye tunaita CIN. So kulingana na stage, stage 4 ndio mbaya zaidi. Stage 1 ni ile yenye unaweza pona. So tata oborwaire obo bwa cervical cancer ngobwenda bore gose nkoita bore? So niliongelea about screening. So screening ni tunafanya screening ndio tupate hii ugonjwa. Kama haija advance. So ukikuwa screened upatikane mapema unaweza ponywa. So kwa ile part of the cervix imeanza kuwa affected inatolewa through ile LEEP yenye tulisema LEEP na cold knife conization. Alafu kama imesonga sana ndio tunafanya chemotherapy na radiotherapy. Lakini ikipatikana mapema kabla haijaenda kwa other body organs kama liver, haijaenda kwa lungs ama kwa mifupa, hapo inaweza pona. Bono buna ogoteba omonto ase gotwara oborwaire bwa cervical cancer for a long time nabo bokomoaffect anyore some other diseases. Yes. Tunaita metastasis. Hiyo ni wakati cancer imetoka kwa cervix alafu imeenda kwa organs zingine kwa mwili. So organs kama liver, kama lungs, kama mifupa, hata inaweza enda kwa ubongo. So wakati ugonjwa umespread hivyo inakuwa ngumu kidogo kutibu. So hapo tu tunatibu pain, inaitwa palliative care. So ni kusaidia tu huyu mgonjwa kuishi maisha bila uchungu na kuishi tu maisha bila uchungu. Bono ekero togochia rende tokwanere the prevention measures ebinto biria omonto abwenerete gokora gose ebinto biria abwenerete kobwatia chinchera chiria abwenerete kobwatia erio kwenekia buna ngoetanga are korwa ase okonyora oborwaire bwa cervical cancer. Sawa sawa. So ile naweza sema the best preventive way ni kupewa chanjo against HPV. So inaitwa HPV vaccine. Kenya inapeanwa kwa wasichana wenye wako miaka 10 na 14. Na kuna reason mbona inapeanwa kwa hizo miaka. Wasichana wengi wakiwa between miaka 10 na 14 hawajaanza kushiriki ngono. So remember ni vaccine unapeana kama ile vaccine unapeana kinga TB. Si ati utapata TB ndio upewe kinga. Unapewa kinga kabla upate. So kuna chanjo inapeanwa mara mbili. So kwa wasichana between miaka 10 na 14 inapewa chanjo ya kwanza, alafu baada ya miezi 6 anapewa booster dose. So ni 2 doses 6 months apart. Igo tutebe omonto abwenerete koba screened every 6 months ama? Sasa vaccination is one of the preventive measures. Ingine tunaweza sema screening kwa yule mwanamke wa kawaida mwenye hana ukimwi, tunafaa kufanya screening every 5 years. Yule mwenye ako na ukimwi tunafaa kufanya every 2 years. Alafu sasa yule mwenye amepatikana kuna virusi, kuna other tests zinafanywa, alafu kulingana kama itakuwa positive ama negative, anaweza rudia hiyo test baada ya miezi 6, wengine baada ya mwaka mmoja, wengine baada ya miaka 2. Njia ingine ya ku prevent kupata hiyo ugonjwa, remember tulikuwa tumeongelea risk factors. Sasa kama ni ngono, usianze mapema, unangoja kwanza. Na kabla uanze ngono, upewe vaccine. Kama uko na marafiki wengi, wachana na marafiki wengi, kuwa na rafiki mmoja. Kama uko na rafiki ako na marafiki wengi wengine nje, achana na yeye, atakuletea hii virusi. Kama unatumia tobacco, aidha kuvuta ama kutafuna, achana nayo. Yeah. Bono ekanyarikana omonto obeire diagnosed na oborwaire bwa cervical cancer atarekire stage eri maybe akoba admitted in the hospital yatokire buna ni stage eri gose chistage chiri chintang'ani how long omonto abwenerete go visit eclinic gose gotarire nyagetari kagenderete konyora obong'aini bwa oborwaire bwa iga? Sasa kama uko na hizi dalili zozote unafaa kuenda hospitali mara moja. Kumbuka tulisema hii ugonjwa ikipatikana mapema ndio tiba inaweza pewa mapema na tufanye usi hii ugonjwa isi spread. So kama uko na hizo dalili kama hiyo kupata damu after kitendo cha mapenzi ama kusikia uchungu ama damu yako ya hedhi ianze kuwa sio ya kawaida, enda hospitali mara moja, upimwe hizo viini, upimwe hii ugonjwa uweze kupata matibabu. Mtu anaweza chukua muda upi ili kupona kabisa kutokana na huu ugonjwa? Sasa hii ita depend na the stage na the modality of treatment. So kama yule ambayo alitolewa kipande cha nyama ambacho kilikuwa affected, huyo akitolewa sasa hatakuwa na hiyo cancer. Wale wenye wako na cancer sasa ita depend on how many cycles and for how long Mwili ya mtu ina respond. Ah, inki ngochi kiaba kwa ase mono ase abasubati aba okonyora baibwateraneti pregnant women bakonyora omonto nabwate omosigo naende nabwate oborwaire bwa cervical cancer. Ah, will that affect the nini is pre, ah, pregnancy ama ku affect mtoto? It affect kama it's only in the late stages of cervical cancer. So but mostly it doesn't. Ah, ring'ana riao riaboire gochia ase omwanchi omorigereria. Kenye naeza himiza wananchi ni kwamba hii ugonjwa iko na ina inaathiri watu wengi sana. Tulisema it is the second most common cancer in Kenya. Kitu naweza wahimiza ni ya kwanza kwa wanawake wote, enda upimwe hii HPV virus. Enda upimwe upatikane kama uko nayo. Kama uko nayo upewe tiba. Ya pili naweza sema tuache kwa zile risk factors. Kama uko na marafiki wengi uachane. Kama unavuta sigara uachane. Nitawahimiza mtokee sana mpimwe hiyo ugonjwa ndio ipatikane mapema kama uko nayo na utibiwe. Kwa wale wasichana ambao hawajaanza ngono mpewe vaccine. Asante sana. Mwancho omorigereria bono mbuya mono ekero kwabeire gokoigwa twabere tokairerwa amange igoro ya oborwaire bwa cervical cancer twabere tokomanywa naki bakorwa obo gose naki bakoringa oria komanya omonto nabwate oborwaire obo iga naki bakorwa obogwenia na mono daktari obeire iga agotoerera bitabu biria omonto abwenerete kobwatia gose chinchera chia omonto abwenerete kobwatia erio gwetanga korwa ase okonyora oborwaire obo iga naende ekero abeire ng'a baria bagotumeka chisigara babe bagotiga na mono orure ase egento mono gochia ase abasubati bonsi bweneke buna ngoesokia bare erio gokoringorigwa gose korengwa korora gose mbabwate oborwaire obo bwa cervical cancer erio konyora obogwenia bw'agenkio. Bono mwanche omorigereria one omorobere bw'okomenya okuya, omorobere okogochera kera rituko ria Jumatano ensemo nenusu goika chinsa ibere chiamogoroba, ekero togokwanera amange, gose nigo amange igoro ye chinchera chi'ogwetanga korwa ase amarwaire ao ao, naboigo komenya buya kebochenu. Goika chingaki chinde ekero mokoinyora buna nabo okobogenderera gotonyora ase ensemo ere ya Facebook, Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube, Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News, boigo ekeregerere kiao gose ribori riao nabo gosangana intwetera ase enamba ere ase escreen yao iga bono omorobere okoretwe asore nainche Evelyn Osero. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono.